A comer, ándale. A comer su turkey. Where's Misty? Where's Misty? Dile, hi Misty. Ahorita, ¿quién? ¿Quieres juice? Ten, mira. Juice. Too much. Manos para arriba, manos para arriba, manos para arriba. Manos para arriba. ¿Más turkey? ¿No? ¿Más juice? Pero pues no le tome tanto. You just wanna play with it? A ver, yo te lo doy. A ver. Ten. ¿Ya no? ¿Así? A ver. Oh, yummy, yummy. Lisa. Pimpón es un muñeco muy guapo de cartón. Se lava sus manitas con agua y con jabón. Se desenreda el pelo con peine de marfil. Y si se da estirones, no llora la chachi. ¿Te quieres?